ХӀора домехь шайн хьош таг ма хуьлу церан управляющий. Эцунга и канализаци юзале, цу чуьра кротци пробитин цӀанийр йолуш, иштта цхьа бобал беза цу тӀехь. Вай кхин хӀинца тӀеоьцуш техника ю, цу юкъахь кхин тӀеоьцур ю, но хьажа, в любом случае, хӀара проблемаш хила йиш йолуш яц кхой. Хьайн отдельно бригада билгалъяьккхина, подвалаш хӀинца данный момент затоплено йолу меттиг ю, цига юха комиссия, хьайн инженерная группа хуьлу, уьш чекхбовлийта хӀора доммана, хӀун дан деза, хӀун дича хӀун решение хир ю. Мичахь и труба поднять дан еза, мичахь забиться ца дайта, хӀун дан деза. ХӀинца кхел дӀайига чохь трубаш ю, я хьая затопить йина подвал. Домашкахь берш ара а бахий, царна дӀа а гойтуш видео хьажал, хӀара подвал шу цӀанйина йина, шуьга дӀаелла. Ма кхийса мусорш шу, разъяснительный цаьрца беседа еш, болх ца бича, цу хӀуманах ша верг ца кхеташ верг хуьлу, ша чу мусор кхоьссича, и дӀайоьду моьтту массарна. Цхьамма, шимма, иттам кхоьссича, дӀа ца йоьду цунах, гулло я, шайга застой хуьлу цунах. Августехь яра вай, 27 августа совещание, цул тӀаьхьа динамика наблюдать деш хьаеача, хӀинца оцу районехь, Висаитовский районехь, 67 домов ду, уьш подпор и подвал затопить йина ю, церан цхьадерш вай дӀагайтина, иза нах чу хӀуманаш кхиссина ду, вуьйш цхьацца бахьанаш цӀена уьш а ду. Церах вайн хьацӀандинарг 45 домов уже хьацӀандина. Тахана уже ткъех сов домов юха подвал цӀанъеш йоху. Жителаш бац, ара багӀий, хьал дуй объяснить деш, дукхах йолу причина, и наха хӀуманаш чу кхиссар бахьана. Мусор чу кхосса урнаш ю вайн хӀинца. Оцу урнаш чу кхиссахьара аьлла, объяснить дан деза наха. Вай цхьа жимма кхетам бац нохчий, гӀиллакх, оьздангалла боху. И меттиг ца доккху вай, хӀара хӀума продолжаться дийр ду.